My country people, another one, e don show again because when I see the video of Lemon yesterday and Mary Joy, yes, say they go new holiday. Abeg, I want use this medium to talk to Joy fans. See, I no know the reason why una dey come for me, but if I ready to come for una, my sister, my brother, una go run away. I no know the reason why una dey come for me o. I am a, see, peaceful-minded person. You get? So I no know the reason. So people wey dey support Joy na people wey be say they will still fit collect another person husband. Na dem still dey support Joy, dey praise Joy, say, "Ah, you do well, you do well, accept the call, go holiday." People like una now, una still dey collect person husband, but una still forget say if una marry, person go still collect una husband. That one na sure banker, because na wetin you sow, my brother, my sister, na im you go reap. Exactly. So that one na bygone. For the holiday when e be say Lemon go yesterday, another thing don happen because another information just enter my kaba. Yeah, because this information wey dey enter my kaba, this one, e carry bag. They talk say Joy, e put something for waist wey e take dey remote Lemon. According to the informant, e talk say na seven beads na im dey for Joy waist. Say if those beads no comot for Joy waist, say Mary no go fit enjoy her marriage. Now the question na how Mary go fit take remove those beads for Joy waist? How Mary go fit take remove those beads for Joy waist? If you get any idea, my country people, abeg, make una bring suggestion come, because na wetin go fit make Mary enjoy her marriage na everybody dey fight for. Na im everybody dey, my people. Na im everybody dey fight for, my country people. So una don see am now. Oh, they tell small pikin say, "Relax your hair, relax your hair." And they talk say if Mary mistakenly remove one bead for out of that seven, say Joy go run comot for that house. E go run comot for that house. Even though they pretend to be settled, if una see the video of yesterday, when I say they go holiday, they come dey enter hotel and everything, una see am say na Joy dey happy, but Mary no happy, because na wetin suppose to be Mary own normally. So as Joy now dey reap for where e for no sow, that's why you see am say dey open teeth like goat wey dem put for fire for Christmas. Na so say dey happy, e dey get joy, because na life wey e plan for, na im be this one. E wish na im just dey come to pass so. E no work put, e no suffer put, nothing, nothing, because it's no be right. Abeg, make una share this video, because justice for Mary o. No be because say if you don kpai finish now before people come dey justice, justice, justice. No, now we dey alive, let's justice for her. Share this video, guys.